Phiya ba ang tini o jorao kaisa tini sanani muchungo, tini o jara bisas khlainai, chwng thaisiko nukha. Chini 27 family ni 98 voters, jara kwtal khlainai, kubun party khlai tongmani, haiphano tini no jorao borok bo onek kisu uansukmani yagulono tini chini thansani mario, wngya khe ba chini bubagrano phan rwna bagwi borok chwng bai baksa tini phaikha. Phiya ba o phaimani bisingo tini hoito uansugwi mano, baksa baksa borok hoito onek kisu uansugwi tongwi mano. Phiya ba ang le belai khe srai srai. Borok kunu no uansukyawi no borok tini o jaga phaikha, borok kunu manani bagwi uansugwi phaikha, phaiya na. Borok ekmatro ang bo sai mano, jeta chwng uansugwi tongmani, je Tiprasarok yoksana nangkha, yoksama manani bagwi chwng bo dolo thangkha hwnkhe, sabni dolo thangkha hwnkhe, sabni twidulmung bai chwng twiduljak hwnkhe, chini Tiprasarok chwng yoksama mannai. Abo tei kebo ya, abo chini khachuksa, chini bubagra, Sri Sri Pradyot Kishore Manikya Debbarmani twidulmani bisingtwi simino chwng Tiprasarok yoksama mansinai, a yoksamano hamjagwino, a yoksamani muchungwino tini borok bo tini chwng bai baksa phaikha hwnwi ang kha khlai hai se. Hai tei tabuk tei buchung, aboni bagwi tini o jorao chwng tini kwbangma bororok tini hoito sanani bagwi chesta khlai tongo. Chini kami kamio phainai mic romwi tini je kisu kisu bororok sai tongo chwng borokni thani o tini bandani bisingtwi o chwng tini o jaga chikonsa bazar sobani bisingtwi khlainai, hati bandani bisingtwi khlainai, chwng obono message rwnani muchungo. Norok jeswk phano unnoyonni kok sai tongdi, norok jeswk phano chini bubagrano tentai kok sai tongdi, abo tai mungsa jaga tai chukliya. Abo bai tei chukliya, karon chini bororok tabuk sai manbaikha. Chwng aswk bosor thwngjagwi phaimani, abo tabuk jotono sai manbaikha, twrwk twrwk. Jorani simi se opekha hai se, jora simi se naisik tongo. Tini aboni bagwi aboni proman swarup tini chini o amchaini bororok tai kunu jaga tai tongwi yokliya, ekmatro chini bubagrani chini bini twidulmani bisingtwi simino chwng thangkha hwnkhe yoksama mansinai hinwi chwng tini oro phailaikha. Abo se tabuk kisu kisu bororok emang nugwi tongo, emang. Thuyao emang nugwi tongo. Tamo nugwi tongo hwnkhe borok tabuk uansugwi tongo Tiprasarokno unnoyonni kok sakha hwnkhe no borokni logi bui thangnai hinwi borok uansugwi tongo. Hai tiba tini borok emang nugwi tonglaio. Tamo nugwi tongo hwnkhe borok tabuk bwskangni 2026 ni pore borok uansugwi tongo ADC o thangwi borok a jagao kaham kaham mane kebo montri wngnai, kebo MDC wngnai ni baksa baksa borok emang nugwi tongo, abo norok nugwi tongna hai se. Tini ang srai srai sana muchungo, a je emang nuknairok, tai bisi din kwrwi kha, nongni a emang bainani tai bisi din kwrwi kha hai se. Nongni emang tai bisi hwnkhe tai 10-20 din ni bisingo no nongni a emang bai thangsinai. Tini aboni bagwi o emang nukmani mukthang gwdang nangya hwnwi kirijagwi ablang chiblang sai tongbaikha chini baksa baksa bororok. Bisi tai khe abo khoroksa montri hwnjaknai bini bokhorok to tabuk thik thik kwrwi kha. Tamoni bagwi hwnkhe jaga jaga thango, rang swbaio, borok kwrwi. Borok kwrwi, borok manya. Aboni bagwi borok tabuk jaga jaga thangkhe bokhorok mihim laijak. Tini chwng borokni thani obono sanani muchungo, chwng tini o jaga je phaimani, chwng kebono o jagao rang 5000 nani bo kok sawi tubuya, kebono chwng rang 10,000 nani tubuya. Tamo khe jotoni bwkhao kaisa no je chwng yoksama mana nangsinai. A kok kubui na ble, tabuk tei buchung. Belai hambai. Tini aboni bagwi no chwng tini o jaga phailaijak hai se. Ang aboni bagwi borok srai srai sana muchungo. Je tini borok sai tongo, 10 minute ni bisingo Tipra Mothano ses khainani je sai tongnai rok na ang tini sana muchungo se. Norok no khe tai 10 din ni pore norokni jaga borok nai, chini bubagrani yakung tola boni jaga nai hai se. Aboni bagwi chwng jotono tiyar ma tongnai. O 10 din, boni samung 10 din ni, chwng bono 10 din ni pore boni jaga bubagrani yakung sara tai boni tai gubi kwrwi hai se. Borok bubagrani thani khoma saisa bong tai kunu jaga tongma. Aboni bagwi borok kirijagwi tabuk teibo kobor waijanai, agami dino bo teibo kobor waijanai. Abono chwng jobab rwnani bagwi chwng sudu jorano simi naising tonglainai. Aboni bagwi tabuk tei buchung ang norokni thanio tini aswk kwbang kok tei saglak. Tamo khe ba obono kok koinai rok thanio chwng tabuk kwbangma kok saiman phano aswk chini thani jora kwrwini bagwi ang norokni thani obono koinai chwng tabuk kubui tamo tatal tamo abo chwng jotono saimanjak kaisa. Aboni bagwi o jorao kaisa simi norokni thani koinani muchungo. Chwng tabuk chini amo hai kubui leader chwng mankha, kintu bini thani bo chwng kaisa chini rwthai tongo hai se. Bo chwngno bar bar sai tongo. Chwngno bar bar kaisa kok sai tongo je Tiprasa rok jephuru thansa wngnai, aphuru bubagrani phan wngnai hai se. Aboni bagwi chwng sudu Kuski hati simiya, joto jagao no chwng joto Tiprasa rok thansa baksa tongwi nai. Agami je kunu choba wngthung, je kunu election phaithung, abo jora bo chwng thansa ni a phan bai no chwng teisa chini bubagrano chwng kwplai khlainai, a swmai chwng tanglainai o jagani hoito chwng jotono thangnani bagwi, jotono kobong narwgwi ani kok twi samrokno mwthaknai. Jotono hambai, chini bubagra ayuk tongthung, Tiprasa dopha ayuk tongthung, Tipra Motha YTF TWF ayuk tongthung. Hambai, khulumbai khe.